מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף י"ט עמוד א'. לאמיר אנהייבן די לעצטע 11 שורות דף י"ח עמוד ב'. אבער מיר טוען אנהייבן די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. אונז האבן געהאט שיטת רבי אושעיא, וואס רבי אושעיא האט מסביר געווען וואס האלט רבי שמעון. און אביסל בעסער מסביר צו זיין, לאמיר א מינוט נעמען א step צוריק און לאמיר אנקוקן פון וואס מ'רעדט דא. מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן, א ברודער וואס איז געבוירן צו שפעט. די שאלה איז קען ער יא מאכן יבום, קען ער נישט מאכן יבום. איז לאמיר ברענגען די classical פאל וואס יעדער איינער איז מסכים, אין אזא פאל אוודאי די ברודער זאלסטו וויסן, דו ביסט געבוירן צו שפעט, דאס איז אשת אחיו שלא היה בעולמו, דו קענסט זיכער נישט מאכן קיין יבום. און דאס איז דער פאל. ווען איך זאל האבן ראובן איז געשטארבן, האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער. למעשה האט נישט קיין ברודערס. אויף דעם יעצט, די הלכה איז די פרוי, זי גייט אויס לשוק, זי גייט חתונה האבן מיט וועם זי וויל, ס'נישט דא קיין ברודער, מען קען נישט מאכן קיין יבום, די מעשה איז געענדיגט. למעשה יעצט צוגעקומען נאך א ברודער, לוי געבוירן. זאגט לוי איין מינוט, איך בין א ברודער, לאמיך גיין מאכן יבום. און אויף דעם די הלכה איז, זאלסטו וויסן, דו לוי, היות דו האסט דאך קיינמאל נישט געקענט דיין ברודער ראובן, דאס הייסט נישט געווען קיין ישיבה אחת בעולם, פאר דעם זאלסטו וויסן, דו האסט נישט קיין שום היתר דא צו גיין מאכן יבום. דאס איז יעדער איינער מסכים, דאס איז די classical פאל פון אשת אחיו שלא היה בעולמו. לאמיר ברענגען א ענליכע פאל. ווען איך זאל האבן דער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, אבער האט יא געהאט א ברודער, ער האט געהאט א ברודער שמעון. יעצט למעשה דער שמעון, ער האט זיך געשלעפט, למעשה ער האט קיינמאל נישט אויסגעפירט, האט נישט געמאכט קיין יבום. יעצט איז צוגעקומען א נייער ברודער, לוי געבוירן. אויף דעם קען איך יעצט קלערן, דער לוי קענסטו יעצט גיין מאכן יבום צו נישט? און אויף דעם ווייטער, פון אויבן אויף, די הלכה איז זייער קלאר, דער לוי מיט ראובן האבן זיך קיינמאל נישט געקענט, און אז זיי קענען זיך נישט, איז דאס ווייטער די זעלבע פאל פון אשת אחיו שלא היה בעולמו. און דאס איז ווייטער, ס'איז קלאר די הלכה איז אזוי, די שאלה איז נאר ווי אזוי קוק איך דאס אן. יעצט פון אויבן אויף זאג איך פיין, די פרוי דא איז באמת ראובן'ס פרוי, זי איז געפאלן צו יבום, צו וועם איז זי געפאלן? צו שמעון, צו לוי איז זי נישט געפאלן, ווייל דער לוי איז דאך נישט געווען דא בשעת ווען ראובן איז געשטארבן. איז דאס ווייטער, ס'פעלט נישט ישיבה אחת בעולם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען ער נישט גיין דא מאכן קיין יבום. איז קומען רבי אושעיא, און זאגט רבי אושעיא, איך וועל דיר געבן אביסל א טיפערע פארשטאנד, וואס האלט דא רבי שמעון אין אזא סארט פאל. און ער זאגט אזוי, לאמיר צוריק דרייען דעם זייגער. ווען דער ראובן איז יעצט געשטארבן אן א קינדער, און זיין ברודער שמעון דארף יעצט גיין מאכן יבום. זאגט רבי אושעיא, זאלסטו וויסן, שיטת רבי שמעון איז, אז דא געשעט א זיקה. פשט איז דא ווערט א connection צווישן רבקה, די פרוי פון ראובן, צוזאמען מיטן שוואגער מיט שמעון. ער איז דאך דער וואס דארף גיין מאכן יבום, ווערט דא א זיקה. און עס האבן שוין גערעדט, יש זיקה אין זיקה. ער נעמט עס נאך אביסל ווייטער. אוודאי ס'איז דא דא די זיקה, און די זיקה איז אויף אזוי ווייט, אז איך זאג כאילו זיי האבן שוין חתונה געהאט. כאילו דאס איז שוין די פרוי פון שמעון. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען יעצט קומט נאך א ברודער און ער זאגט לאז מיך מאכן יבום, זאג איך אים איין מינוט, די פרוי דאס איז שוין שמעון'ס פרוי, דו קענסט נישט גיין נעמען די פרוי יעצט, איי דער שמעון האט זי נישט אנגערירט, ער האט נישט געמאכט קיין קידושין, ער האט נישט געמאכט קיין מאמר, ער האט נישט געמאכט קיין יבום, ער האט גארנישט געמאכט. דאס איז די חידוש וואס רבי אושעיא לייגט אריין רבי שמעון, זאלסטו וויסן אפילו אזא פאל, רבי שמעון האלט די זיקה איז אזוי שטארק אז ככנוסה דמיא, דאס איז שוין די פרוי פון שמעון. און פאר דעם, לאמיר עס נעמען נאך א step ווייטער, אויב יעצט געשעט אז דער שמעון איז געשטארבן, איין מינוט, ווייטער ווער דארף דא מאכן יבום? קוק איך אן די פרוי, דאס איז די פרוי פון ראובן, און פאר דעם איין מינוט, דאס איז א ערווה כלפי לוי, אדער ניין, זאג איך ניין, איין מינוט, דאס איז שמעון'ס פרוי, און אז שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, שמעון מיט לוי האבן זיך גוט געקענט, יארן לאנג צוזאם געוואוינט, אויב איז אוודאי קען ער יא מאכן יבום. און אויף דעם האט רבי אושעיא מחדש געווען, זאלסטו וויסן שיטת רבי שמעון איז, די זיקה וואס איז געווען אין אנהייב איז אזוי שטארק, אז באמת די פרוי איז שוין געווארן אשת שמעון, הגם זיי האבן זיך קיינמאל נישט אנגערירט, גארנישט געטון צוזאמען. דער זיקה איז אזוי שטארק ככנוסה דמיא. און פאר דעם, יעצט ווען דער שמעון איז געשטארבן זאלסטו וויסן, וועמען האט ער איבערגעלאזט? א פרוי רבקה האט ער איבערגעלאזט. איי זיי האבן זיך קיינמאל נישט מקדש געווען, קיינמאל נישט געווען קיין ביאה, ס'איז גארנישט געווען, יא איך ווייס, אבער דער זיקה איז געווען אזוי שטארק, אז איך קוק עס אן כאילו דאס איז שמעון'ס פרוי. און פאר דעם, יעצט קומט לוי, און לוי גייט דא מאכן יבום, וועמען? מיט די פרוי פון שמעון. פארוואס? ווייל ס'איז טאקע זיין פרוי. דאס איז געווען די מורא'דיגע חידוש וואס רבי אושעיא האט מסביר געווען דאס איז שיטת רבי שמעון. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא יעצט, מתקיף לה רב יוסף, די לעצטע 11 שורות, צוויי שורות אונטער תוספות משכחת לה בחד אחר. זאגט אזוי, מתקיף לה רב יוסף, רב יוסף פרעגט אזא סארט שאלה, און ער פרעגט אים אפ, איז דאס טאקע אמת וואס דו זאגסט דא? די זיקה ככנוסה דמיא, די זיקה איז אזוי שטארק, כאילו אה, דאס מיינט שוין דער ברודער האט שוין אריינגענומען די פרוי צו זיך. זאגט ער קוק אהער. השתא זיקה ומאמר מספקא ליה לר' שמעון אי ככנוסה דמיא אי לאו ככנוסה דמיא. כ'על דיר ברענגען א מקור פון א צווייטע פלאץ וואס מ'זעהט דארטן ר' שמעון איז זיך מסתפק ווי ווייט גייט די connection צווישן די צוויי מענטשן. און דארטן רעדט מען א פאל מער אפילו. דארטן רעדט מען, דער מייבם האט שוין געמאכט מאמר, האט שוין געמאכט א קידושין דרבנן, און נאך אלץ ר' שמעון האט דא א ספק, איז דאס יא ככנוסה דמיא, נישט ככנוסה דמיא? זעה איך איין מינוט, דארטן, חוץ דעם וואס איז דא א זיקה איז אויך געווען מאמר און האט א ספק, איז זיקה לחודה מיבעיא? וועסטו מיר קומען פארציילן אז א זיקה אליינס, ס'איז דא א connection, ככנוסה דמיא, זאלסטו וויסן דאס איז שוין שמעון'ס פרוי? קען דאך נישט זיין. זאגט ער אזוי, מאי היא, דו ווילסט וויסן פון וואס איך פרעג דיך? זאג איך דיר אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, שלושה אחין נשואין שלש נשים נכריות. כ'האב געהאט דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי, זיי האבן אלע חתונה געהאט צו דריי פרעמדע פרויען, ראובן האט חתונה געהאט, שמעון האט חתונה געהאט און לוי האט חתונה געהאט. ומת אחד מהן, ראובן איז געשטארבן, האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, פאלט זיין פרוי צו יבום יעצט. ועשה בה שני מאמר, געקומען שמעון, זאגט איך בין דער עלטסטער יעצט, איך וועל מאכן יבום, פאר מען מאכט יבום דארף מען דאך מאכן א קידושין דרבנן, ועשה בה מאמר, האט געמאכט מאמר מיט זי, די קידושין דרבנן. יעצט וואס איז געשען איז, פאר האט געקענט מאכן יבום, ומת, יעצט איז ער געשטארבן. אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. די הלכה איז, דער לוי, ער דארף יעצט גיין מאכן חליצה, יבום קען ער נישט מאכן. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין פארוואס טאקע נישט. איז חכמים זאגן אזוי. לאמיר מינוט focus ן אויפן רבקה. די רבקה, ווער איז איר מאן? פון איין זייט קען איך זאגן קוק הער, מן התורה, ראובן איז איר מאן. שמעון האט טאקע געמאכט דא מאמר, אבער מן התורה איז דאס נישט אנערקענט. און פאר דעם איז זי נאך אלץ connected צו איר ערשטע מאן. מדרבנן זאג איך איין מינוט ניין. דער מאן האט דאך געמאכט דא מאמר, שמעון האט געמאכט מאמר, אז שמעון מאכט מאמר, מיינט דאס ס'איז דא עפעס א זיקה יעצט צווישן שמעון מיט רבקה. און פאר דעם קוק איך אן די רבקה זי איז געצויגן צו צוויי זייטן, פון איין זייט מדאורייתא איז זי נאך די פרוי פון ראובן, פון די אנדערע זייט מדרבנן איז זי שוין די פרוי פון שמעון. דאס הייסט די זיקה בעצם מאכט זי צו האלב. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן א פרוי וואס האט אויף זיך צוויי זיקות, אזא פרוי קען מען נישט מייבם זיין, שנאמר ווי ס'שטייט אין תורה, אם מת אחד מהן יבמה יבוא עליה. און פון דעם לערן איך, מי שעליה זיקת יבום אחד, ולא שעליה זיקת שני יבמין. א פרוי מיט זי מאכן יבום קען איך נאר מאכן ווען זי קומט מטעם איין מענטש. זי איז געפאלן צו דיך ווייל איר איין מאן, איר איין זיקה וואס זי געהאט, דאס איז יעצט ער געשטארבן אן א קינדער, אויב אזוי דארפסטו גיין מאכן יבום. מה שאין כן אין אונזערע פאל, וואס דער רבקה פאלט יעצט צו לוי, אבער מכח צוויי מענער. זי האט נאך געהאט א זיקה צו ראובן, זי האט שוין געהאט א זיקה צו שמעון, איר ביידע מענער זענען דאך געשטארבן, פאלט זי יעצט צו לוי מתוך צוויי מענער. ווען א פרוי פאלט צו דיך מיט צוויי זיקות, זאגט די תורה זאלסטו וויסן עס איז נישט דא קיין דין יבום. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די רבקה מיט זי מאכט מען נישט קיין יבום. וואס איז מיטן צרה? האהא כ'פארשטיי זייער פשוט, די מינוט וואס מיט די ערשטע פרוי קען איך נישט נעמען, קען איך אויך נישט נעמען די צווייטע פרוי. יעצט פארוואס דארף איך אבער יא מאכן חליצה? תירוץ איז ווייל מדרבנן איז זי דאך נאר די פרוי פון שמעון. אז די רבקה נאר די פרוי פון שמעון, דארף איך עפעס מאכן מיט זי, קען איך זי נישט סתם אזוי פארשיקן. די זעלבע זאך איז אויך די שיידל. למעשה מדאורייתא, בעצם האט נישט דא קיין צווייטע פרוי דא, אויב אזוי מוז איך דאך עפעס מאכן מיט זי, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגן חכמים, חולצות ולא מתייבמות. איז קלאר יעצט שיטת חכמים. קומט רבי שמעון, רבי שמעון איז חולק, און רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט, מייבם לאיזה מהן שירצה וחולץ לשניה. קענסט מאכן יבום מיט וועם דו ווילסט, קענסט דיך אויסוועלן, ווילסטו נעמען רבקה נעם רבקה, ווילסטו נעמען שיינדל נעם שיינדל, נעם וועמען דו ווילסט, אבער זאלסטו וויסן וחולץ לשניה, פאר די אנדערע פרוי מיט זי דארפסטו מאכן חליצה. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, איין מינוט, וואס איז פשט פון דער רבי שמעון? זאגט רב יוסף איך וועל דיר מסביר זיין, זאגט ער אזוי, יבומי תרוייהו לא, דאס הייסט אזוי, בעצם דא צו לוי זענען דאך געפאלן צוויי פרויען, וואס בעצם איינס קומט מכח ראובן, און איינס קומט מכח שמעון, און אויב אזוי זאל לוי קענען זאגן, איך נעם ביידע, איך גיי מאכן יבום מיט ביידע. און אויף דעם זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן יבומי תרוייהו לא מיט ביידע קענסטו זיכער נישט מאכן קיין יבום, דדילמא יש זיקה. די זיקה קען זיין אז ס'ארבעט, און אויב ס'ארבעט פשט איז האט דאס אריינגענומען די פרוי, די רבקה איז מער נישט די פרוי פון ראובן, זי איז יעצט די פרוי פון שמעון. ווי אזוי דורך מאמר? דאס הייסט ס'קען זיין מאמר איז גענוג שטארק דאס טאקע צו טון, און ארייננעמען די רבקה, אויסמאכן אשת ראובן, און יעצט ווערט זי נאר אשת שמעון. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז דער שמעון איז יעצט געשטארבן דא מיט צוויי פרויען, יעצט ווען לוי וויל מאכן יבום, קען ער נישט מאכן יבום מיט ביידע, פארוואס? ווייל הוה שתי יבמות הבאות מבית אחד. ווייל ס'קומט דאך אויס אז דער שמעון איז געשטארבן מיט צוויי פרויען, לאזט איבער צוויי פרויען, און וואס? לוי וויל יעצט מאכן יבום מיט צוויי פרויען פון איין מאן? דאס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם זאג איך דיר מאכן יבום מיט ביידע דאס איז זיכער נישט קיין option. אפשר יבומי חדא ואיפטר אידך, אפשר מאך נאר יבום מיט איינס און לאז אפ די אנדערע, דאס קען איך אויך נישט טון, לוי קען איך אויך נישט טון. פארוואס? און טאקע אין א נארמאלע פאל ווען איין מאן שטארבט און ער לאזט איבער צוויי פרויען איז אוודאי טו איך אזוי, מיט איינס מאך איך יבום מיט די אנדערע לאז איך אפ, אבער דא קען איך דאס נישט טון, דדילמא אין זיקה ככנוסה. קען זיין די מאמר וואס מ'האט דא געמאכט איז נישט גענוג שטארק זי אריינצוברענגען. און אויב אזוי באמת די רבקה איז וועמענס פרוי? ראובן'ס פרוי. און אויב אזוי קומט דא אויס, ראובן'ס פרוי איז געפאלן צו לוי, שמעון'ס פרוי איז געפאלן צו לוי. און מילא דאס זענען צוויי פרעמדע פרויען. און מיט דעם וואס כ'האב מייבם איינגעווען איינס, עט מיר דאס גארנישט העלפן פאר די אנדערע. און פאר דעם זאג איך דיר, זאלסטו וויסן, קוק איך דאך דאס אן, והוה להו שתי יבמות הבאות משתי בתים, אז די יבמה ארבעט נישט, דאס הייסט נישט גענוג שטארק צו זאגן דאס הייסט שוין א זיקה, דאס הייסט ככנוסה, אויב אזוי קומט דאך אויס האב איך דא א פרוי פון ראובן און נאך א פרוי פון שמעון, און אז עס זענען פרויען פון צוויי פארשידענע בתים, אויב אזוי מוז איך ביידע מסדר זיין. פארדעם געב איך דיר די option, דו קענסט דיך אויסוועלן, מאך יבום מיט דעם, אבער חליצה וועסטו מוזן מאכן מיט די אנדערע. ווילסטו מאכן מיט די אנדערע יבום? פיין, וועסטו מאכן מיט די אנדערע חליצה. אבער ביידע מוזטו מסדר זיין. פארוואס? ווייל ער האט דא געמאכט מאמר, איך בין נאר נישט גענוג זיכער, איז מאמר טאקע א זאך וואס ברענגט זי טאקע אריין, אדער ניין מאמר האט זי נישט געקענט אריינברענגען. אין אנדערע ווערטער, חכמים האבן געהאט א ספק, די מאמר, ס'שלעפט זי אריין, אבער ווי שטארק? און חכמים זאגן ניין, זאלסטו וויסן, די מאמר ברענגט זי טאקע אריין, אבער ניין ס'ברענגט זי נישט אריין, זי איז נאך אלץ connected צו ביידע מענער. רבי שמעון זאגט נישט דאס, רבי שמעון זאגט זאלסטו וויסן איך ווייס מאמר קען העלפן, און אז ס'העלפט ברענגט עס טאקע אינגאנצן אריין און לאזט אפ די פריערדיגע זאך, איך בין נאר נישט זיכער צו טאקע ברענגט טאקע מאמר אריין. ענק חכמים וועלן זאגן ניין, מאמר ברענגט, אבער ס'איז נישט גענוג שטארק אינגאנצן אריינצוברענגן, איז זי נאך מחובר צו ביידע מענער. רבי שמעון זאגט ניין, מאמר, איך בין פשוט זיכער צו טוט עפעס אויף, אויב ס'טוט אויף, ברענגט עס זי אינגאנצן אריין, אויב ס'ברענגט טוט נישט אויף, האט זי עס בכלל נישט אריינגעברענגט. און פאר דעם פירט יעצט אויס ר' יוסף. פון דעם וואס איך זעה דא, לאמיר זיך פשוט focus ן אויפן שיטת ר' שמעון, ער איז נישט געווען זיכער די מאמר ברענגט דאס זי אריין, האט עס נישט אריין געברענגט. אלמא זעה איך דאך זייער קלאר, מספקא ליה, ער האט א ספק צו די מאמר איז גענוג שטארק זי אריינצוברענגן. איז לאמיר זיך דערמאנען. אונז קומען פון רבי אושעיא וואס ער וויל זאגן, זאלסטו וויסן, די מאן איז געשטארבן, די ברודער דארף מאכן א יבום, אן ער זאל זי אנרירן, אן ער האט גארנישט געטון, זיקה ככנוסה דמיא, בומס, זי איז אינעווייניג זי איז זיין פרוי יעצט. און דא זעה איך אז רבי שמעון איז זיך מסתפק, נאכדעם וואס ער האט שוין געמאכט מאמר, אפגערעדט אז ביז יעצט איז נישט געווען ככנוסה, נאכדעם וואס ער האט געמאכט מאמר, ווי שטארק איז די מאמר, ברענגט די מאמר זי אריין ברענגט ער זי נישט אריין. איז זעה איך דאך זייער קלאר פון דא אז רבי שמעון האט זיכער נישט געהאלטן אז automatically דורך דעם וואס איז דא א זיקה דאס מאכט שוין ככנוסה דמיא. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, לכאורה רבי אושעיא איך פארשטיי נישט דיין גאנצע פשט ווי דו האסט מסביר געווען שיטת רבי שמעון. זאגט רב יוסף ווייטער, וכי תימא וועסטו וועלן פארענטפערן, מדאורייתא הכי נמי דמייבמא חדא ומיפטרא חדא. בעצם זאלסטו וויסן אזוי, רבי שמעון האלט מדאורייתא מאך יבום מיט איינס, און די אנדערע דארפסטו גארנישט מאכן מיט זי. פארוואס? ווייל די מינוט ס'איז דא א זיקה ככנוסה דמיא, זענען ביידע פרויען אשת שמעון, וואס אשת שמעון צוויי פרויען פאלן צו לוי, זאל ער נאר מאכן יבום. איי וואס כ'האב דיר פריער געזאגט מ'דארף אויך מאכן חליצה? אה, מדרבנן הוא דאתא, דאס איז נאר דין דרבנן, זיי האבן דאס געהייסן מ'דארף עס מאכן. פארוואס? גזירה משום שמא יאמרו ב' יבמות הבאות משני בתים, כ'האב מורא אין א פאל וואס צוויי פרויען פאלן פון צוויי פארשידענע ברידערס צו איין ברודער, עט מען מאכן א טעות און מ'וועט זאגן חד מיבמה ואידך מיפטרא בלא כלום. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ווען איך האב א פאל פון דריי ברידערס, ראובן שמעון מיט לוי, ראובן מיט שמעון זענען ביידע געשטארבן די זעלבע סעקונד, צוויי פרויען פאלן יעצט צו לוי, צוויי פרויען מכח צוויי ברידערס, עט דער מענטש זאגן איין מינוט, איך ווייס וואס די הלכה דא איז, רבי שמעון זאגט דאך זאלסטו וויסן, מאך יבום מיט איינס פון זיי, און ער וועט נישט כאפן איין מינוט, דא איז דאס נישט די זעלבע פאל, אין דעם פאל פאלן דאך צוויי פרויען מכח צוויי פארשידענע ברידערס צו לוי, און פאר דעם בעצם דארף איך מסדר זיין די פרוי פון ראובן, איך דארף מסדר זיין די פרוי פון שמעון. דו ווילסט עס גלייכן צו דעם פאל פון ר' שמעון, דארטן איז דאס נישט געווען די מעשה, דארטן די מעשה איז געווען, דער ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי איז געפאלן צו שמעון, מכח זיקה איז זי יעצט געווארן Mrs. שמעון. יעצט איז שמעון געשטארבן, איז מכח שמעון זענען געפאלן צוויי פרויען יעצט צו לוי, איז פאר דעם דארטן דוקא איז יבום אליינס גענוג, אבער אין די מעשה דא וואס צוויי פרויען פאלן separately צו איין ברודער, אויב איז אוודאי דארף איך יא מאכן, ביידע דארף איך מסדר זיין, און יעצט מאכן יבום נאר מיט איינס, עט עס גארנישט אויפטון פאר די אנדערע. און אפשר כדי מ'זאל נישט צוקומען צו אזא טעות האט רבי שמעון געזאגט ווייסטו וואס, אפילו אין מיין פאל וואס בעצם חליצה וואלט נישט אויסגעפעלט, מאכטס חליצה מ'זאל נישט צוקומען צו אזא טעות. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס קען נישט זיין די טעם. פארוואס? ווייל והא טעמא דרבי שמעון משום מאמר ולא מאמר הוא. פונעם שמועס צווישן רבי שמעון מיט חכמים זעה איך וואס שיטת רבי שמעון איז געווען. און די סיבה איז געווען דארטן, ער איז טאקע נישט געווען זיכער, די מאמר, הייסט עס ככנוסה דמיא אדער נישט ככנוסה דמיא? וואס הייסט? זאגט אזוי, די ברייתא זאגט אונז די זעלבע פאל, און די ברייתא ברענגט נאך מער ווערטער צו ר' שמעון. דתניא, די ברייתא זאגט אונז, אמר להם ר' שמעון לחכמים, ר' שמעון רעדט צו חכמים און ער זאגט אזוי, אם מאמרו של שני מאמר, אשת שני הוא בועל. דו ווייסט פארוואס איך האלט נישט ווי ענק? ווייל קוק אהער, די רבקה, זייער פשוט, אם מאמרו של שני מאמר, אויב די מאמר ארבעט טאקע, אויב אזוי קומט אויס אז די אשת ראובן איז מער נישט אשת ראובן, דורכן מאמר איז יעצט געווארן אשת שמעון, און פאר דעם ווען ער גייט מאכן מיט זי יבום, נעמט די אשת שמעון און ער איז איר בועל מיט רעכט. ואם מאמרו של שני אינו מאמר, אויב אבער ניין, דער שמעון'ס מאמר האט גארנישט אויפגעטון, און מאמר ברענגט נישט אריין די פרוי רבקה, אויב אזוי איז זי נאך אלץ א פרוי וואס מען קען מאכן מיט זי יבום, פארוואס? ווייל אשת ראשון הוא בועל, האט ער געמאכט יעצט יבום מיט אשת ראשון, האט ער גענומען ראובן'ס פרוי געמאכט מיט זי יבום. לוי איז דאך א קאנדידאט צו מאכן סיי יבום אדער מיט ראובן אדער מיט שמעון. און אויב אזוי, זעה איך זאגט רבי שמעון, איך האלט זאלסטו וויסן, מען דארף נעמען די רבקה, מיט זי קען מען מאכן אדער יבום אדער חליצה. פארוואס קען איך מאכן מיט זי וואס איך וויל? פשוט, ווייל אדער איז זי די פרוי פון שמעון אדער איז זי די פרוי פון ראובן אבער either way דארף מען עפעס מסדר זיין מיט זי. און accordingly ווייס איך, okay מיט די צווייטע מוז איך אויך מאכן, כ'מוז מאכן מיט זי חליצה. ווייל קען דאך זיין למעשה איז זי אשת ראובן, אויב אזוי לאז איך זי סתם אנע גארנישט, פיין איז צו מאכן מיט זי חליצה. אבער פון דעם שמועס זעה איך דאך זייער קלאר אז רבי שמעון האט געהאלטן, מאמר האב איך א ספק, איז דאס ככנוסה דמיא אדער נישט ככנוסה דמיא? און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל צוריק, איך פרעג דיך אביי, ר' שמעון זאגט אונז א דין, און דער דין קומט באמת מטעם רב אושעיא, זאלסטו וויסן, א פרוי וואס זי איז געשטארבן, זי איז געפאלן יעצט צום ברודער צו יבום, automatically אן א גארנישט טון, אן קיין מאמר, אן קיין גארנישט, ככנוסה דמיא, זי איז די פרוי פונעם ברודער. און דא זעה איך רבי שמעון ראנגעלט זיך מיט מאמר, איז דאס יא ככנוסה איז דאס נישט ככנוסה דמיא? אן א מאמר, אפגערעדט, זיכער נישט ככנוסה דמיא, נאר די שאלה איז מיט מאמר הייסט עס שוין ככנוסה דמיא צו נישט? און רבי אושעיא זאגט מיר אזא מיט א פשוטקייט, רבי שמעון האלט, א פרוי פאלט צום ברודער אן א מאמר אן א גארנישט, ככנוסה דמיא. פרעגט רבי יוסף צו אביי וויאזוי ארבעט דאס? אבער אמר ליה אביי, זאגט אביי, איך הער דיין קשיא, אבער עס איז בעצם בכלל נישט קיין גוטע קשיא. ולא שנו לך בין זיקת יבם אחד לזיקת שני יבמים? רב יוסף דו פארשטייסט נישט אז ס'דא א חילוק צווישן די פאל וואס דו האסט געברענגט און דארטן האסטו געזען א שיטת ר' שמעון, מיט רב אושעיא ווי ער ברענגט די שיטת ר' שמעון. ביי אונז די מעשה איז געווען, ראובן איז געשטארבן, ער האט געהאט נאך א ברודער שמעון. אה, זאגט רב יוסף, זאגט רב אושעיא, זאלסטו וויסן ר' שמעון האלט ככנוסה דמיא. שמעון איז די קאנדידאט, ער נאר איז די איינציגסטע מענטש וואס קען מאכן יבום, ס'נישט דא נאך א ברודער. זאגט ער, איין מינוט, ער גייט מאכן יבום? אה, אויב אזוי ככנוסה דמיא, איך דארף נישט ווארטן ביז ער האט actually יעצט געמאכט יבום, ס'איז שוין ככנוסה דמיא. און פון דעם זאלסטו וויסן, איר קומט יעצט צו א נייע ברודער, אה, די נייע ברודער טרעפט יעצט די פרוי פון שמעון. איי האט ער זיך נאך אנגערירט? יא, אבער ער איז געווען די איינציגסטע קאנדידאט. און וויבאלד ער איז די איינציגסטע מענטש וואס קען מאכן יבום, הייסט עס שוין ככנוסה דמיא. מה שאין כן די פאל וואס דו האסט געברענגט ר' שמעון, אין יענע ברייתא אין די משנה, דארטן רעדט זיך דאך דריי ברידערס, וואס בשעת דער ראובן איז געשטארבן, האב איך געהאט א ברודער שמעון וואס האט געלעבט, א ברודער לוי וואס האט געלעבט, ווען דו האסט מיר דעמאלטס געפרעגט, ווער גייט דא מאכן יבום, ווער גייט באקומען די פרויען? האב איך נישט קיין מושג, איך ווייס נישט, אדער שמעון אדער לוי. און פאר דעם זאג איך דיר, פון דארטן האלט טאקע רבי שמעון, וויבאלד ס'איז דא צוויי ברידערס, סיי שמעון סיי לוי וואלט געקענט מאכן יבום, זאג איך okay, הייסט נישט קיין כנוסה דמיא. ווען הייסט ככנוסה דמיא? און דאס איז די point וואס רבי אושעיא האט געמאכט, ווען ס'איז נאר דא שמעון, איז שמעון די איינציגסטע וואס קען מאכן יבום, אין אזא פאל זאגט ער ככנוסה דמיא. און פאר דעם אפילו יעצט קומט צו א דריטע ברודער, okay, אבער שוין ככנוסה דמיא. און פאר דעם זאגט זאגט אביי צו רב יוסף, דיין קשיא הייבט זיך נישט אן, רבי שמעון רעדט פון איין ברודער, דו רעדסט פון צוויי ברידערס, און פאר דעם אז איך קען split ן די יבום ביסט גערעכט נישט דא ככנוסה דמיא, און טאקע איז דא א ספק צו מאמר הייסט שוין אריינגעברענגט צו נישט. אבער דא וואס נאר דא איין ברודער ער איז די איינציגסטע וואס קען מאכן יבום, הייסט די זיקה שוין ככנוסה דמיא, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די דין וואס רבי אושעיא זאגט בשם רבי שמעון איז חי וקיים ס'איז א גוטע דין. און פאר דעם זאגט ער, דילמא כי אמר רבי שמעון זיקה ככנוסה דמיא ביבם אחד, אבל בשני יבמין טאקע לא. און פאר דעם דו קומסט מיר דא פרעגן צוויי קשיות, דו קומסט מיר פרעגן פון די ברייתא פון די משנה, זאלסטו וויסן, דאס איז א צוויי פארשידענע פעלער, און דיין קשיא הייבט זיך נישט אן. למעשה די גמרא לאזט נישט נאך, און די גמרא פרעגט ווייטער, ומי שני ליה לר' שמעון, איז עס טאקע אמת ר' שמעון מאכט א חילוק צווישן איין ברודער מיט צוויי ברודערס? נאך מער, איך וויל דיר אויפווייזן זאלסטו וויסן, אפילו ביי איין ברודער האלט ער אויך נישט דעם דין אז א זיקה הייסט ככנוסה דמיא. ער זאגט כ'וועל דיר ווייזן פון וואו, ווייל והא תניא, אונז האבן דאך געלערנט אזוי, כלל אמר ר' שמעון, כל שהלידה קודמת לנישואין, באמת איז ממש די זעלבע פאל ווי די משנה. דאס הייסט, אז די לידה איז געווען פאר די נישואין, דער לוי איז געבוירן פאר דער שמעון האט געמאכט יבום, דעמאלס זאלסטו וויסן לא חולצת ולא מתייבמת. אויב אבער איז געווען פארקערט נישואין קודם ללידה, אויב איז ער אבער געבוירן נאכדעם וואס מען האט שוין געמאכט דעמאלס יבום, דאס הייסט ערשט איז געווען יבום און שפעטער געבוירן לוי, או חולצת או מתייבמת. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן. זאגט ער אזוי, כלל אמר ר' שמעון, כל שהלידה קודמת לנישואין, דאס הייסט אזוי, לאמיר זאגן ראובן מיט שמעון, ראובן איז געשטארבן האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, שמעון דו דארפסט גיין מאכן יבום, יעצט למעשה פאר האט געמאכט יבום, נולד לוי, איז אנגעקומען דעם ברודער, און ערשט דערנאך האט מען געמאכט יבום. דאס הייסט אזוי, ווען דער לוי איז יעצט געבוירן, טרעפט ער דא אשת ראובן, אביסל הענגעדיג אין די לופט, מען האט נאכנישט געמאכט קיין יבום, למעשה דארף מען מאכן פאר יבום, זאגט ער זאלסטו וויסן, יעצט נאכדעם אפילו ער האט געמאכט יבום, און למעשה נאכדעם איז שמעון געשטארבן, לאזט ער איבער צוויי פרויען, זיין אייגענע פרוי plus אויך די אשת ראובן, זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, לאמיר אביסל צוריק טראכטן, געדענקסט דאך דעמאלס ווען לוי איז געבוירן, איז געווען אשת ראובן אביסל אין די לופט, מען האט נאכנישט געהאט געמאכט יבום, און ווייטער, לוי מיט ראובן איז דאך צוויי ברידערס, שלא היו בעולם, ס'איז נישט געווען קיין ישיבה אחת, אויב אזוי זאלסטו וויסן, קוק איך אן די פרוי פאר דיך לוי דאס איז אן ערווה, און פאר דעם זאלסטו וויסן לא חולצת ולא מתייבמת. אבער אויב די מעשה איז געגאנגען אביסל אנדערשט, אויב דו ביסט געבוירן נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען יבום, דאס הייסט, דער ראובן איז געשטארבן האט איבערגעלאזט א פרוי, איז געקומען שמעון האט טאקע געמאכט יבום, און ערשט דערנאך איז אנגעקומען לוי. דער לוי האט דאך געטראפן די אשת ראובן, שוין א חלק פון שמעון. אויב אזוי יעצט ווען שמעון איז געשטארבן און לאזט איבער צוויי פרויען, איז זייער פיין, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, או חולצת או מתייבמת. ס'איז כאילו דער שמעון האט איבערגעלאזט צוויי פרויען, און פאר דעם אוודאי, או חולצת או מתייבמת. יעצט לאמיר אביסל אריינקלערן דא. און אויף דעם זאגט ער קוק אהער, דער פאל דער ערשטער פאל, מאי לאו ביבם אחד, לכאורה דא רעדט מען ראובן מיט שמעון, ראובן איז געשטארבן, שמעון דו וואלסט געדארפט איבערנעמען. די שאלה איז נאר ווען נולד לוי, פארן יבום צו נאכן יבום, אבער מער ווי דאס בשעת ראובן איז געשטארבן איז נאר געווען ראובן מיט שמעון. וקתני, און נאך אלץ איז דאך געשטאנען דא אין די רישא, לא חולצת ולא מתייבמת. דאס הייסט, דער לוי וויל יעצט גיין מאכן יבום, ווייל זיין ברודער שמעון איז געשטארבן. זאג איך אים איין מינוט, לא חולצת ולא מתייבמת. פארוואס נישט? איין מינוט, לפי ר' שמעון פארוואס נישט? לאמיר איבער'חזר'ן די מעשה. ראובן איז געשטארבן, האט איבערגעלאזט א פרוי. פיין. ווער דארף גיין מאכן יבום? שמעון. אה, אונז האבן דאך געזאגט ביי איין ברודער דא א זיקה. דאס הייסט די מינוט וואס ראובן איז געשטארבן, באלאנגט די פרוי גלייך צו שמעון. יעצט וואס גייט מיר אן ווען די לוי איז געבוירן? צו געבוירן פארן יבום, נאכן יבום? ווייסט וואס ער איז געבוירן פארן יבום? פיין, וואס גייט מיך אן? דער שמעון למעשה נאך געווען די איינציגסטע ברודער וואס האט עס איבערגעלעבט, וואס האט געלעבט נאך, וואס האט געלעבט בשעת מעשה ווען די ברודער איז געשטארבן, קומט דאך אויס ככנוסה דמיא, ווייל ביי איין ברודער זאגסטו דאך ככנוסה דמיא. אויב אזוי ווען די לוי איז געבוירן האט ער גלייך געטראפן דארטן שמעון'ס ווייב. איי שמעון האט דאך גארנישט געמאכט? וועם גייט עס אן לפי ר' שמעון? אבער למעשה ר' שמעון זאגט אונז ניין, איך קוק נישט אן די פרוי דאס איז די פרוי פון שמעון, נאר איך קוק נאך אלץ אן די פרוי, זי האט עפעס געהאט א שייכות צו ראובן, און פאר דעם כלפי לוי איז דאס א פראבלעם. און ממילא פארשטיי איך נישט וואס פסק'נט וואס גייסטו מיר דא געבן א פסק פון לא חולצת ולא מתייבמת. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז איך קוק אן מאי לאו ביבם אחד וקתני לא חולצת ולא מתייבמת, וואס טוט זיך דא? אויף דעם וועט די גמרא ענטפערן, אה די מימרא, לא, בשני יבמים, מען רעדט דא פון צוויי ברידערס, דאס הייסט עס איז טאקע יא געווען צוויי ברידערס, און פון דעם איז די מעשה געגאנגען אביסל אנדערש. די מעשה איז געווען, ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, און עס איז דא געווען צוויי ברידערס, עס איז געווען שמעון מיט יהודה. למעשה פאר מען האט געמאכט יבום איז געבוירן דא א ברודער לוי. און יעצט זאלסטו וויסן למעשה שמעון האט געמאכט יבום, אה, דא ווייסט מען דאך, האלט איך ר' שמעון, וויבאלד מען רעדט פון צוויי ברידערס איז נישט דא קיין זיקה, אויב אזוי די מינוט וואס ראובן איז געשטארבן איז געפאלן בעצם צו שמעון מיט יהודה, וויבאלד ס'איז דא צוויי ברידערס הייסט עס נישט קיין זיקה, היות דער לוי איז יעצט געבוירן פאר מ'האט געמאכט יבום, קוק אן איין מינוט, די פרוי איז געווען דא הענגענדיג אין די לופט, אה, זי איז הענגענדיג אין די לופט, פשט האט זי נאך א זיקה צו ראובן, אויב אזוי כלפי לוי איז דאס א ערווה, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס לא חולצת אלא מתייבמת. זאגט גמרא פיין, דו האסט מיר פארענטפערט די חלק, אבער לאמיר עס אביסל א טריפ ווייטער נעמען. דאס הייסט אבער אבל ביבם אחד, די זעלבע מעשה מיט איין יבם, הכי נמי או חולצת או מתייבמת. דאס הייסט אויב דא זאל זיין נאר איין ברודער, נאר ראובן מיט שמעון, אויב אזוי זאגסטו לפי ר' שמעון, די וועג וואס ר' אושעיא האט עס אויסגעטייטשט, מיינט עס דאך צו זאגן אז ס'איז דא א זיקה צווישן שמעון מיט די פרוי די מינוט וואס ראובן איז געשטארבן, און פארדעם אפילו די לוי געבוירן פארדעם, פאר מ'האט געמאכט יבום, דארף עס קיינעם נישט שטערן, און פארדעם וואלט טאקע געווען לפי ר' שמעון דעם דין, או חולצת או מתייבמת. פרעג איך דיך, אי הכי אויב אזוי, אדתני, אז דו קומסט מיר דא ברענגען נישואין קודמין ללידה, או חולצת או מתייבמת. דו האסט מיר דאך געברענגט א צווייטע פאל, וואס דארטן זאגסטו מיר זאלסטו וויסן, או חולצת או מתייבמת. און דערווייל ווי איך שטיי טייטש איך אויס די ברייתא אזוי. רבי שמעון רעדט פון צוויי דינים. אז ס'איז דא דריי ברידערס, דאס הייסט ס'איז דא ראובן שמעון מיט יהודה, דעמאלס זאלסטו וויסן לא חולצת אלא מתייבמת. אבער אין א נייע פאל, אויב ס'איז געווען מת, און שפעטער האט מען געמאכט יבום, און שפעטער איז זי געבוירן, דעמאלס זאלסטו וויסן חולצת ומתייבמת, אדער דאס אדער דאס. און אויף דעם פרעגט ער, ליפלוג וליתני בדידיה, וואס דארפסטו מיר גיין טוישן די מעשה? דאס הייסט זאגסט מיר אזוי, אין א פאל וואס ס'איז דא דריי ברידערס, און די מעשה איז געווען אז אז מת נולד און יבום, זאגסטו לא חולצת ולא מתייבמת. אבער אין א מעשה פון צוויי ברידערס, וואס די מעשה איז געווען מת, שפעטער יבום, און שפעטער נולד, אה דעמאלטס חולצת אלא מתייבמת. פרעגט ער וואס דארפסטו דרייען די מעשה אין די סיפא, בלייב ביי די זעלבע מעשה. און זאג אזוי, במה דברים אמורים בשני יבמים, ווען זאגט ער מען קען נישט מאכן קיין חליצה אדער יבום, דאס איז דווקא ביי דריי ברידערס, היות נישט דא די קיין זיקה, פיין. זאג איך איך ווייס נישט די פרוי איז הענגענדיג אין די לופט איז דאס א ערווה, קען לוי נישט שפעטער גיין מאכן יבום. אבל ביבם אחד, אין די סיפא געדארפט זיין די זעלבע מעשה, די זעלבע מהלך נאכאמאל. מת, נולד, און יבום, איינמאל ביי דריי ברידערס, זאלסטו וויסן קען מען גארנישט טון, און איינמאל ביי צוויי ברידערס, דעמאלס זאלסטו וויסן, אבל ביבם אחד, או חולצת או מתייבמת. די גאנצע געדאנק וואס דו קומסט מיר דא ארויסברענגען איז, ווי איז היכי תימא, ווי קען נאך זיין אזא פאל אז א ברודער געבוירן שפעט און נאך אלץ קען ער מאכן יבום? און וואס אין די סיפא דארפסטו מיר גיין טוישן די מעשה, בלייבן די זעלבע order, בלייב זאלסטו וויסן ס'איז געווען מת, נולד און שפעטער יבום, אבער ס'ווענדט זיך, איין ברודער אדער צוויי ברודערס. און לכאו' די חילוק וואלט געווען אסאך קלארער. נאר פון דעם וואלט די גמרא פרובירן צו ענטפערן פיין, איך הער דיין טענה, אבער כולה בשני יבמים קמיירי, ווייסטו וואס, לאמיר אויסדרייען די גאנצע ברייתא אלעס רעדט פון שני יבמים. דאס הייסט אין יעדע פאל רעדט מען ס'איז געווען ראובן, שמעון מיט יהודה. און שפעטער איז לוי צוגעקומען, איז ער צוגעקומען פארן יבום אדער נאכן יבום? פרעגט ער פיין, okay, איך הער יעצט, דו רעדסט נאר פון אזא סארט מעשה, אבער אויב אזוי האב איך א צווייטע פראבלעם מיט דיך, ואלא מאי כללא? דו קומסט מיר דאך געבן א כלל, כל שהלידה קודמת לנישואין. זאגסט מיר כאילו דאס איז א statement, ווען די לידה זאל זיין פאר יבום, זאלסטו וויסן, קען מען נישט מאכן קיין חליצה, קען מען נישט מאכן קיין יבום. און אונז האבן דאס איינגעזעצט, אה מען רעדט דא פון דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט יהודה. אבער אמת איז נישט קיין כלל וואס דו געסט מיר דא. ווייל אויב לאמיר זאגן מען רעדט דארט אין א מעשה וואס נאר דא צוויי ברידערס, אוודאי וואלט איך יא געקענט מאכן יבום מיט חליצה. און פאר דעם טענה'ט ער, אפילו דו ווילסט גיין טוישן, נאכאלץ, למעשה די לשון הברייתא קלאפט נישט. ער זאגט מיר א כלל, די כלל איז נישט אזא כלל. די כלל שטימט נאר גראדע ווען ס'איז דא צוויי ברידערס, דריי ברידערס, אבער ס'איז דא צוויי ברידערס טוישט זיך די הלכה. און פאר דעם טענה'ט ער, זאלסטו וויסן, די ברייתא שמעקט מיר נישט. און ווי מיר זעהן ווייטער פון די גמרא, למעשה די גמרא האט עס נישט אנגענומען כאילו אז ס'פרעגט אפ דעם גאנצן רב אושעיא. ווייל למעשה מ'קען איינטייטשן ר' שמעון, מ'קען עס פארענטפערן ווי מ'האט יעצט פרובירט צו פארענטפערן. נאר וואס, דו האסט געהאט א פראבלעם, די לשון קלאפט נישט אזוי, פארוואס רעדסטו נישט קיין בעסערע פאל? אבער אפפרעגן זאג איך אז דאס איז א געהעריגע אפפרעג, למעשה ביים סוף פון די גמרא וועט מען זעהן, די גמרא נעמט עס נישט אן ווי א אפפרעג, אבער דאך, ס'איז א טענה, אז דו וועסט מיר זאגן רב אושעיא אז ר' שמעון האט אזוי געהאלטן, לכאורה די ברייתא וואלט ער געדארפט שרייבן בעסער. פרעגט עס אפ? נא, דאס הייסט נישט קיין אפפרעג. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, דו ווילסט נישט אננעמען דאס אלס אפפרעג, ווייסט וואס לאמיר גיין ווייטער, ועוד, ווייסט וואס לאמיר נאכאמאל גיין מיט א פרישע קשיא. ועוד מתיב רב אושעיא, און נאך פרעגט רב אושעיא, לאמיר דיר נאך עפעס פרעגן דא. איך וועל דיר ברענגען א משנה. די משנה זאגט אונז אזא סארט פאל, ג' אחים, דריי ברידערס, שנים מהן נשואין, שתי אחיות. ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן האט חתונה געהאט מיט איינע פון די שוועסטערס, און שמעון האט חתונה געהאט צו איינע פון די שוועסטערס. דאס הייסט, ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. פיין. לוי, ער האט נאכנישט חתונה געהאט. פיין. יעצט וואס איז געשען איז, נישט דאס מוז זיין דווקא די מעשה, קען זיין א אנדערע מעשה אויכעט, או אשה או בתו. לאמיר זאגן, דער ראובן האט גענומען די מאמע, און שמעון האט חתונה געהאט מיט די טאכטער. או אשה בת בתו. אדער קען אויך זיין א אנדערע מעשה, ראובן האט חתונה געהאט מיט די באבע, און שמעון האט חתונה געהאט מיטן אייניקל. או אשה בתו, בת בנה. אדער קען איך זאגן ניין, די זעלבע מעשה, פשוט די מאמע מיטן אייניקל, אדער דורכן זון אדער דורכן טאכטער. אויף דעם די הלכה איז הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. דאס הייסט, די געדאנק דא איז זייער פשוט. דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון, יעדעמ'ס פרוי איז א ערווה איינס צום צווייטן. דאס הייסט, לאמיר זאגן ראובן האט גענומען איין שוועסטער, האט שמעון גענומען די אנדערע שוועסטער. אז ראובן האט גענומען די מאמע, האט שמעון גענומען דעם טאכטער. אז ראובן האט גענומען די באבע, האט שמעון גענומען דעם אייניקל. דאס מיינט צו זאגן די צוויי פרויען פאר זיך אליינס, זיי צוזאמען גייען נישט. פארוואס? ווייל זיי זענען ערווה איינס מיטן צווייטן. יעצט וואס איז געשען איז, ראובן מיט שמעון ביידע זענען געשטארבן. פאלן דא צוויי פרויען צו וועמען? צום לוי. לוי דו ביסט דאך דער איבערגעבליבענער ברודער, עסטו מאכן יבום. און אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. חליצה קען ענק מאכן, יבום קענסטו נישט מאכן. און קומט רבי שמעון ורבי שמעון פוטר, רבי שמעון זאגט ניין, זאלסטו וויסן מען טוט דא גארנישט. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט איין מינוט. רבי שמעון דו זאגסט מיר אז דו טוסט גארנישט, פארוואס טו איך גארנישט? פרעגט אזוי, ואי סלקא דעתך סבר רבי שמעון זיקה ככנוסה דמיא, אויב רבי אושעיא דו ביסט אמת ריכטיג, זאלסטו וויסן אז טאקע רבי שמעון האלט אז די מינוט וואס איין פרוי איז געשטארבן, איז זי כאילו שוין חתונה געהאט, כאילו כנוסה דמיא, זי איז שוין א חלק פון איר מאן, אויב אזוי, לייבם לקמייתא, ותיפטר אידך. לכאורה וואלט דא געדארפט זיין די דין אנדערש רבי שמעון. דו וואלסט געדארפט זאגן קוק אהער, ווען ראובן שטארבט, זיין פרוי פאלט צו יבום. צו וועמען פאלט זי צו יבום? לאמיר אויסרעכענען. קען זי פאלן צו שמעון צו יבום? אוודאי נישט. ווייל שמעון וואוינט שוין מיט לאה. לאה איז דאך די שוועסטער פון רחל. so שמעון איז זיכער נישט קיין קאנדידאט דא צו גיין מאכן יבום מיט די פרוי פון ראובן. אה, נאר ווער קען יא מאכן? לוי. דאס הייסט לוי די איינציגסטע ברודער וואס קען מאכן יבום. האבן מיר דאך געשמועסט, אויב ער איז די איינציגסטע, הייסט ער האט א זיקה, אבער די זיקה מיינט שוין ככנוסה דמיא, כאילו ער האט זי שוין גענומען. נו, איז אויב ראובן איז געשטארבן, און זיין פרוי גלייך פאלט צו לוי, דאס הייסט לוי איז יעצט כאילו שוין גענומען, ווען שמעון שטארבט יעצט, קען ער דאך נישט גיין נעמען די שוועסטער, קען נישט גיין נעמען לאה, ווייל ער האט שוין רחל. אויב אזוי קומט דאך אויס, לכאורה וואלט די הלכה געדארפט זיין, מיט רחל מיט זי גיין מאכן יבום, מיט לאה מיט זי דארפסטו גארנישט טון. און פון דעם פרעגט ער, וואס פסק'נסטו מיר ר' שמעון, נישט קיין יבום נישט קיין חליצה נישט קיין איינעם נישט, אויב ס'איז אמת ר' אושעיא אז ר' שמעון האלט זיקה ככנוסה דמיא, וואלט ער געדארפט מאכן יבום מיט די ערשטע פרוי, ווייל מיט דעם האט ער נישט קיין פראבלעם, גלייך ווען זי געפאלן איז דאס שוין זיין פרוי, ס'נישט דא עפעס א אנדערע וואס שטערט, אויב אזוי וואלט לוי זי געדארפט נעמען מאכן יבום, און מיט די צווייטע מיט זי טוט מען גארנישט. און פון דעם פרעגט ער, ואי סלקא דעתך סבר רבי שמעון זיקה ככנוסה דמיא, לייבם לקמייתא ותיפטר אידך. איז אמר רב עמרם, רב עמרם וויל עס ענטפערן, ער זאגט אזוי, לעולם רב אושעיא איז גערעכט, באמת רבי שמעון האלט אז די זיקה איז ככנוסה דמיא, איי אין דעם פאל, ווי קען זיין אז זאגט מען אין דעם פאל מען מאכט נישט קיין יבום אדער חליצה? אויף דעם זאגט ער מאי פוטר נמי פוטר בשניה. ער מיינט נישט זאגן אינגאנצן פטור פון יבום און חליצה, ער מיינט די שניה, די לאה, מיט זי מאכט מען נישט קיין יבום אדער חליצה, אבער אוודאי מיט רחל יא אוודאי, זיקה ככנוסה דמיא, מיט זי דארף ער זיכער מאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא איך בין נישט צופרידן מיט דעם, ווייל והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' שמעון פוטר בשתיהן, וואס מיינט בשתיהן? מיט ביידע. וועלכע ביידע? אונז האבן דאך נאר צוויי פרויען דא, רחל מיט לאה. אזוי זאגט מען בשתיהן, מיינט סיי רחל און סיי לאה. אבער רחל אויך איז פטור. וואס הייסט רחל איז ער פטור? וואלט געדארפט זיין חייב ביי זי. און פאר דעם די תירוץ וואס דו האסט מיר געוואלט געבן אז נאר פאר איינס איז ער פטור, דאס ארבעט נישט. אויב אזוי דארף איך צוריק פארשטיין, פארוואס זאגט מען מאכט גארנישט? לפי רבי שמעון וואלט ער געדארפט מאכן יבום. איז אמר רבא זאגט רבא שניה שבזוג זה ושניה שבזוג זה. זאגט רבא דו האסט פאלש פארשטאנען די גאנצע ברייתא. דא רעדט מען אין א פאל וואס ער האט חתונה געהאט צו פיר פרויען, ראובן האט חתונה געהאט צו פיר פרויען און שמעון האט חתונה געהאט צו פיר פרויען. דאס הייסט אז ראובן האט גענומען איין שוועסטער, שמעון גענומען די אנדערע שוועסטער. אחוץ דעם האט ראובן גענומען די מאמע, שמעון גענומען די טאכטער. אחוץ דעם האט ראובן גענומען די מאמע, און ער האט גענומען די אייניקל. און א חוץ דעם נאכאמאל די זעלבע פאל, איינמאל א אייניקל פון די טאטע, פון די זון, איינמאל א אייניקל פון די טאכטער. דאס הייסט, יעדער איינער, און פאר אונזערע בילד, לאמיר דאס מאכן אביסל קלענער, פשוט נישט געהאט אלע פעלער ארויפצולייגן, כאילו יעדער האט דא חתונה געהאט מיט מער ווי נאר איין couple. און פאר דעם זאגט רבא, קוק אהער, דער ראובן, ער האט יעצט געהאט לאמיר זאגן דא צוויי פרויען, שמעון האט געהאט חתונה צו צוויי פרויען, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אויף דעם זאגט ער יעצט, שניה שבזוג זה ושניה שבזוג זה, ווען יעצט זאל ראובן מיט שמעון שטארבן, וואס גיי איך דא טון? און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, ר' שמעון האלט דאך, יש זיקה, די מינוט ס'איז דא זיקה הייסט ככנוסה דמיא, פיין, אויב אזוי דארף יעצט קומען לוי, ער האט באקומען גלייך ראובן זיינע פרויען, okay, ער choose ט זיך איינע פון ראובן'ס פרויען, לאמיר זאגן ער זאגט ווייסט וואס איך וועל נעמען רחל, פיין האט ער גענומען רחל, יעצט ווען ער האט רחל, זאג איך איין מינוט, די צרה פון רחל קען ער דאך נישט נעמען, א מענטש קען נישט נעמען פון צוויי פרויען ביידע, ער מוז נאר נעמען איינס, נעמט ער זיך רחל, automatically די צרה פון רחל, ווי איז ער פטור. וואס יעצט מיט די אנדערע פרויען, שמעון'ס פרויען, ווייטער קען ער אויך נישט נעמען, ווייל לאמיר אויסרעכענען, אז ער וויל גיין נעמען לאה, ער האט דאך שוין גענומען די שוועסטער, איז לאה קען איך נישט נעמען, אה, די מינוט וואס לאה איז אסור, איז אלע אנדערע זענען אויכעט אסור, די מינוט איינס איז א ערווה, פטר'ט דאס אלע אנדערע. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, שניה שבזוג זה, לאמיר זאגן די צווייטע די שוועסטער, די לאה, זי קען ער נישט נעמען, ושניה שבזוג זה, און אזוי אויכעט די בתו, פונעם צווייטן, דאס הייסט דעם שמעון זיין צווייטע פרוי קען ער אויך נישט נעמען. און דאס מיינט ער צו זאגן, אבער אוודאי יש זיקה, און אוודאי ככנוסה דמיא. נאר די גמרא טענה'ט, קא טעי רבא בארבעה זוגי, ער מאכט דא א טעות מיט דעם גאנצן פאלש, מיט דעם גאנצן פאל, פארוואס? וחדא דאו או קתני. ווען די ברייתא ציילט מיר אויף, לייגט די ברייתא צו, זאלסטו וויסן, ער האט נישט חתונה געהאט צו אלע, נאר ג' אחין, שני נשואין שתי אחיות, או אשה ובתה, או אשה ובתה בת בתה, או אשה ובת בנה. יעדעס מאל לייגט מען צו א או, דאס הייסט די ברייתא איז קלאר מפריד געווען, זאגט זאלסטו וויסן, ער האט חתונה געהאט נאר צו איינס פון זיי, אדער צו דעם, אדער צו דעם, אדער צו דעם, אדער צו דעם. אבער זאגן ער האט חתונה געהאט מיט אלע, דאס איז אוודאי נישט. ועוד, נאך א זאך, ר' שמעון פוטר בארבעתן מיבעי ליה, אויב ס'איז טאקע אמת וואס ער זאגט מיר זאלסטו וויסן ער האט חתונה געהאט מיט אלע פיר, אויב אזוי וואלט ער געדארפט זאגן ר' שמעון פטר'ט נישט בשתיהן, נאר ביי אלע פיר, ווייל ער האט חתונה געהאט מיט אלע פיר. אלא מאי די תירוץ וואס רבא האט אים געגעבן איז בכלל נישט קיין גוטן תירוץ. אויב אזוי, ווייטער לכאורה האב איך דא א שטיקל קשיא, לכאורה ר' שמעון, לפי דיך, וואלט דא געדארפט זיין די הלכה, נעם יבום, זיי מייבם די ערשטע פרוי, מיט די צווייטע, מיט זי העסטו גארנישט מאכן. און נאך א זאך זאגט די גמרא ועוד תניא, אונז האבן דאך נאך געלערנט, די ברייתא זאגט אונז, ר' שמעון פוטר בשתיהן מן החליצה ומן היבום. און דא שטייט שוין קלאר ר' שמעון פוטר בשתיהן מן היבום ומן החליצה. שנאמר, פארוואס? און ער געבט נאך א סיבה פארוואס האט טאקע רבי שמעון געזאגט זאלסטו וויסן, מען טוט גארנישט נישט מיט קיינעם נישט, שנאמר ואשה אל אחותה לא תקח לצרור, ער לערנט עס אויס פונעם פסוק אז בשעה שנעשו צרות זו לזו לא יהא לך לקיחין אפילו באחת מהן, ווען ער קען נישט איינס נעמען ווייל א מינוט ס'איז דא נאך איינס, און דאס איז דאך שוועסטערס, עד דעמאלטס קענסטו קיין איינעם נישט נעמען, ווייל וועם דו נעמסט באקומסטו אייביג נאך די שוועסטער דארטן אויך, האסט דאך א זיקה צו די שוועסטער, אה אויב אזוי זאלסטו וויסן מען טוט גארנישט צו קיינעם נישט. זעה איך דאך קלאר אז ר' שמעון האט קלאר געזאגט זאלסטו וויסן, איך טו צו קיינעם נישט, איך האב נאך א לימוד דערצו. אבער איין מינוט, אויב זאג איך זאלסטו וויסן, זיקה ככנוסה דמיא, וואס הייסט דו האסט האסט נישט אייביג א פראבלעם, די מינוט וואס ראובן איז געשטארבן קענסטו נעמען זיין פרוי, די צווייטע וועסטו נישט קענען נעמען, אבער קיין איינעם זאלסטו נישט קענען נעמען, פארוואס נישט? און לכאורה פרעגט עס אפ די דין פון ר' שמעון, די וועג וואס ר' אויש האט עס מסביר געווען. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין זאלסטו וויסן ס'פרעגט גארנישט אפ. אלא אמר רב אשי זאגט ער אזוי, אי דנפל בזה אחר זה, אויב טאקע די מעשה איז געווען ווי אונז האבן עס לכתחילה פארשטאנען, אז ס'נפל זה אחר זה, דאס הייסט איינס נאכן צווייטן איז געשטארבן, דאס הייסט, כ'האב געהאט די דריי ברידערס, איינער געהאט איין שוועסטער, שמעון געהאט די צווייטע שוועסטער, און ערשט איז געשטארבן ראובן און שפעטער געשטארבן שמעון, הכי נמי ביסטו גערעכט טאקע אין אזא פאל, היות ס'איז טאקע דא א זיקה, זאלסטו וויסן, דארף דער לוי גיין מייבם זיין אשת ראובן, און טאקע אפלאזן אשת שמעון. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן הכי נמי וואלסטו טאקע געווען גערעכט, ווייל ער האלט יש זיקה און די זיקה ככנוסה דמיא. אבער הכא במאי עסקינן דנפל בבת אחת. דא איז די מעשה געווען אז ביידע זענען געשטארבן אויפן זעלבן סעקונד. ביידע זענען געפאלן צו לוי די זעלבע סעקונד. אויב אזוי זאלסטו וויסן, דא זענען געפאלן ביידע seconds, אה יעצט האב איך א פראבלעם, וועם גיי איך דא נעמען? אז איך נעם רחל, איין מינוט, איך דארף דאך אויך נעמען לאה, אז איך נעם לאה, איך דארף דאך אויך נעמען רחל, האב איך דא א חוזק ככסה. און איז דא אזא מושג טאקע אז צוויי זאלן שטארבן אויפן זעלבן סעקונד, און פון דעם קומט אויס כ'קען קיינעם נישט נעמען, איז דען דא אזא סארט זאך? זאג איך דיר יא, ווייל ור' שמעון סבר לה כרבי יוסי הגלילי, דאמר אפשר לצמצם, דארטן רעדט מען גבי בכורות, קען זיין צוויי בהמות זענען געשטארבן די זעלבע סעקונד, און געהאלטן יא, ס'איז דא אזא זאך, ביידע זענען געבוירן די זעלבע סעקונד. דאס הייסט אפשר לצמצם. און פון דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די ברייתא רעדט דא אין די זעלבע פאל, אפשר לצמצם. ראובן און שמעון זענען געבוירן די זעלבע סעקונד. זענען געבוירן, sorry, זענען געשטארבן די זעלבע סעקונד. היות ביידע זענען געשטארבן די זעלבע סעקונד, פאלן צוויי פרויען לכתחילה, נישט אז ס'גייט פון איינס אריבער גלייך צום צווייטן און שפעטער קומט די צווייטע. ווייל אין אזא פאל אז ראובן איז ערשט געשטארבן שפעטער שמעון, ראובן'ס פרוי איז שוין געפאלן צו אים צו יבום. די זיקה איז שוין דא, ככנוסה דמיא, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אוודאי גייט ער מאכן מיט זי יבום, און אשת שמעון לאזט ער אפ. נאר דא וויבאלד זענען ביידע צוזאם געשטארבן, איז וועם מען נעמט האט א פראבלעם מיט די שוועסטער. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, פאר דעם טוט ער גארנישט. פארוואס גארנישט? דאס האט ער געהאט די לימוד פונעם פסוק. אבער ווייטער זאלסטו וויסן, לפי דעם קומט אויס, די שיטה פון רבי אושעיא, די וועג וואס האט מסביר געווען רבי שמעון, איז בעצם חי וקיים, הגם מ'האט פריער געהאט עפעס א שטיקל קשיא, למעשה האט מען שוין מסביר געווען, דאס איז נאר די וועג וואס מ'איז, די וועג פון די ברייתא וואלט געדארפט שטיין אביסל אנדערשט, אביסל בעסער, אבער דאס פרעגט נישט אפ. און פון דעם קומט אויס, לפי דעם, רבי אושעיא איז מסביר, רבי שמעון האלט ווען ס'איז דא איין ברודער, און דער איין ברודער ער איז דער איינציגער וואס קען מאכן יבום, זאלסטו וויסן ככנוסה דמיא, ער האט די זיקה, קוק איך דיר שוין אן ככנוסה דמיא. און פון דעם זאל יעצט צוקומען נאך א ברודער, אפילו מ'האט יא געמאכט יבום, נישט געמאכט יבום, שפילט נישט קיין ראלע. ער טרעפט אייביג די פרוי פון שמעון דארטן. פארוואס טרעפט ער די פרוי פון שמעון? ווייל די זיקה ככנוסה דמיא. און פון דעם זאלסטו וויסן גייט נישט אן עכטיג ווען ער געבוירן, ווי רבי אושעיא איז מסביר שיטת רבי שמעון, אז זיקה ככנוסה דמיא.